İspanyol medyası Arda Güler haberlerine devam ediyor. FIFA'nın oyuncu reytingleri açıklandı. Arda Güler'in reytingi ne oldu? Real Madrid'de Bellingham ve Arda Güler kıyaslaması. Rodri resmen Barcelona'ya transfer oldu. Marca gazetesinden Arda Güler ve Mbappe haberi. Arda Güler'den haberler, Real Madrid'den haberler. Hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Dünkü videoya çok güzel like atmışsınız arkadaşlar. Bu like sayısını hiç düşürmeden devam edelim. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Ve yarın benim doğum günüm. Çok fazla arkadaşım olmadığı için doğum günümü yayında sizlerle beraber kutlamak istiyorum. Hepinizi yarın açacağım canlı yayına bekliyorum dostlar. Evet, Real Madrid'in La Liga'daki ilk maçı. Cumartesi gecesi Espanyol'la oynayacağız. Arda Güler bu maçta ilk 11'de olacak mı olmayacak mı? Marca gazetesi bununla ilgili haber yapmış zaten. Hepsine birazdan bakacağız dostlar. Real Madrid'in orta sahası için 3 yer var. Hangi üçlüyü seçerdiniz? Bellingham, Arda, Camavinga, Tchouaméni, Valverde, Bernardo Silva. Bu oyunculardan 3 tanesini seçip bir ilk 11 orta sahası oluştur bana. Evet, gelelim FIFA'nın reytinglerine. Çok kötü. Bellingham son 2 sezonda bir hayalet gibiydi ve yine de FIFA'da 90 reyting alıyor. O zaman Arda Güler'in ne alacağını merak ediyorum. Arda Güler'in reytingi yok bile arkadaşlar herhalde. Reytingine 90 vermişler. Ligde hiçbir şey başaramamış oyuncuya 90 veriyorlar ve 3 sezondur nasıl 90 reyting alabiliyor diye sormuş zaten yabancılarda. Resmi olarak FIFA 2027'deki en yüksek puanlı oyuncular. Pedri'ye 90 vermişler. Şöyle bakalım. Rodri 90. Tabii dünya kupaları falan. Kvaratskhelia falan 89 verip Bellingham'a 90 vermek. Arda Güler'in reytingi yok arkadaşlar. Pedri'ye 90 verdiyseniz Arda'ya da 90 üzeri vermeniz lazım. Çünkü Arda Güler Pedri'yi istatistiklerinde 2'ye katlamış durumdaydı geçtiğimiz sezon. Ya bu kadar da taraf tutulmaz yani gerçekten. Türk olarak her yerde bunu yaşıyoruz. Hep ikinci sınıf insan muamelesi görüyoruz. O yüzden burada yaptığımız videoların hepsi çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi 9-10 dile çeviriyorum bu videoları ve yayınları ve İngilizce dublajlı olarak da yayınlanıyor arkadaşlar. Dediğimiz her şey çok önemli. Sizlerin destekleriyle bu videolar daha çok kitlelere ulaşır umarım. Hem abone olup hem videoyu sonuna kadar izleyip hem de like attığınız sürece biz bu oyuncuların sesi olmaya çalışacağız burada. Tanrım, 10 numara Bey'den gelen pası gör. Bellingham'ın Espi'ye attığı pas. Yani şurada Arda Güler şu pası atsa Espi'ye gol attırırdı. Bu pozisyonu izlediniz mi bilmiyorum ama bu videonun açıklama kısmına bu videonun linkini koyacağım arkadaşlar. Şu Bellingham'ın attığı pasa bakıp Arda ile bir kıyaslayın isterim. Yani gol pozisyonuna sokardı Arda burada. Bellingham'ın attığı topa bakıyoruz. Top buraya gidiyor arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir pas. Yani orası tam pasörün olduğu bir nokta. Bellingham'ın oynadığı bölge 10 numara bölgesi. Oyun görüşü çok iyi olan bir futbolcunun orada oynaması gerekiyor. O isim de Arda Güler'dir. Evet, Abraham Romero gazeteci İspanya'da. Bellingham sözleşmesini yenilemek için yönetim ofisine girecek sonraki isimdir. Size ne demiştim ya, ben harbiden geleceği görüyorum. Vini'nin aldığı maaştan sonra Bellingham asla yerinde durmaz demiştim. Vini'den bile yüksek maaş isteyecek demiştim size, öyle olacak. Maaş konusunda Vinicius'un seviyesine ulaşacak. Bellingham Real Madrid ve yönetimi tarafından büyük takdir toplayan bir oyuncu. Neden abi? Neden? Tamam bu da toplasın ama Arda'ya daha çok değer vermeleri gerekmiyor mu? Çok garip geliyor bana ya. Arda'nın Türk olmasıyla alakası falan da yok dediğim şey. Real Madrid yönetimi gerçekten Arda'mızın hakkını yemeyin lütfen. Hücumların arkasında kimi tercih edersin? Forvetlerin arkasında Arda Güler mi, Bellingham mı? Bunu yabancılar sormuş. Ben de sizlere soruyorum. Sizce buradaki atak organizasyonlarını en iyi kim yapar diye. Ya sormaya gerek yok. Ben de cevap veriyorum, Arda Güler arkadaşlar. Son dakika, Real Madrid'de yaz tatilinden yeni bir Mbappe'nin döndüğünü söylüyorlar. Yani Mbappe artık eskisi gibi değil. Hırslı, çalışkan ve gol atmaya aç bir Mbappe. Ve Arda ile arasındaki uyumu da gördük. Mbappe Valdebebas'ta sansasyonel olarak tanımlanan harika bir fiziksel formda geldi. Mbappe bu sezon için aç diyor. Kim diyor? AS gazetesi diyor. Evet, Rodri Barcelona ile anlaştı. Barcelona'da olmak rüya gibi. Şampiyonlar Ligi, lig, kupa. Her şeyi kazanmak istiyoruz. Yok oğlum sana kupa. Bu sezon Arda Güler'le birlikte Real Madrid tüm kupaları kazanır umarım. Ama Arda oynarsa. Evet, bu da Barcelona'nın, yani rakibimize de bakalım dedik arkadaşlar. Hücum attı. Gordon, Adeyemi, Yamal, Pedri, Olmo, Rodri. Yani Arda Güler'i falan oynatırsanız ve oyuncular bir takımdaşlık sergilerse, isim olarak baktığınız zaman Real Madrid oyuncuları gerçekten bunları donunda sallar ama geldi anlat. Marca gazetesinin başlığıydı arkadaşlar. Mbappe ve Arda Güler Mourinho ile rahat hissediyor. Ama Mbappe ile Arda Güler'i ayıracaklar mı? Onu göreceğiz arkadaşlar. Yani bu kimyayı bozarsa Real Madrid kaybeder. En baştan söylüyorum. Madridistas.
Sizlere de söylüyorum. Mbappe ve Arda Güler bağlantısı kesilirse Real Madrid'in gol yollarında sıkıntı yaşarsınız söyleyeyim. Marka: Mbappe ve Arda Güler Mourinho'nun yönetimi altında rahat hissediyor. Mbappe ve Arda Güler'in Portekizli teknik direktörle çalışmaktan mutlu ve rahat olduğunu bildiriyor. Mourinho iki oyuncuyla da hızlı, olumlu bir ilişki kurmuş ve yeni sezon yaklaşırken onlara özgüven vermiş. Mourinho ile Madrid'in en büyük iki yeteneği arasında güçlü bir bağ. Bu bağ zaten geçtiğimiz sezonda vardı ama Mbappe ile Arda Güler'in arasını uzaklaştırmışlardı pozisyon olarak. Kim yaptı? Arbeloa yaptı. 10 numarada çok fazla göremedik Arda'yı ama geçtiğimiz sezonda Mbappe'ye en çok asist yapan oyuncu Arda ve La Liga'da da bir oyuncudan bir oyuncuya en fazla gol pası verilen isim Arda Güler ve Mbappe seçilmişti biliyorsunuz. Marca gazetesi: Arda Güler Mourinho'nun yönetiminde daha fazla özgürlük ile gelişiyor. Orta sahada arkasında Bernardo Silva ve Valverde ile Arda'ya pozisyon üretsin diye daha fazla özgürlük verildi. O özgürlük performansında açıkça görülüyordu ve oyunu daha ileride kurmasına olanak sağladı. Ne demiştik? Arda Güler 10 numarada oynamalı ama serbest 10 numarada oynamalı dediğimiz şeyi de Marca'da haber yaptı. Mourinho'nun orta saha düzeni Arda'nın yaratıcılığını daha fazla ortaya çıkarıyor. Biz bunu 3 sezondur bas bas burada bağırdık arkadaşlar, söyledik ama kimse bizi anlamadı. Siz daha yeni anlıyorsunuz. Yani sesimiz çıktığı kadar arkadaşlar söylüyoruz da tabii kim duyacak, kim görecek şu an. Ama neden olmasın, ileride belki söylediğimiz şeyler de insanlar tarafından duyulacaktır. Sizlerin desteği olmadan asla, dediğim gibi, olmaz yani. Evet, o ikili tekrar bir arada demiştik. Bernardo Silva ve Mbappe yine Real Madrid forması altındalar. Bana göre bu Real Madrid için mükemmel bir kadro olurdu. Mbappe ve Bellingham'la maksimum verim alınır. Beklere büyük özgürlük tanınır ve orta sahayı kontrol etmeyi sağlayan bir denge elde edilir. İsimler açısından alternatif olabilir Valverde, Konate gibi. Evet, 4-3-3'ü bu şekilde de düşünebilirler ama Bellingham hala orada olunca garip geliyor. Arda burayı da oynar. Geçtiğimiz sezon burada da oynadı. Hatta Manchester City maçında burada oynadı Arda ve inanılmaz bir şekilde oyunu buradan bile yönetti arkadaşlar. Ama burada serbest oynadığında neler yaptığını görüyorsunuz Arda Güler'imizin. Ama bu da bir çözüm olabilir. Tabii ki Tchouaméni yerine Valverde oynar burada ama böyle oynamayacak. 4-2-3-1 oynuyor Mourinho. Ey Real Madrid, bu da sizlere bir öneri. Duyun. Bernardo Silva ve Valverde ilk La Liga maçında birlikte yan yana oynayacaklar arkadaşlar. Önlerinde de büyük ihtimalle Arda Güler oynayacak. İlk maç için ama sonradan bunu değiştirebilirler. Isınma kıyafetleriyle Brahim Diaz, Huijsen ve Arda ona gülüyorlar. Brahim arkadaşlar Schalke maçına çıkarken ısınma ceketinin altında maç öncesi tişörtünü giymiş. Ama maça da onunla çıkıyormuş. Burada Carreras uyarıyor. Git diyor, üstünü değiştir diyor. O da koşarak soyunma odasına gidiyor üstüne formasını giymek için. Komik bir görüntü. Çocuk yedekte kala formayı unutmuş. Evet, Real Madrid'de şöyle bir haber var diyorlar. Bomba etkisi yaratacak bir açıklama geldi. Real Madrid bir orta saha oyuncusu transfer edebilir arkadaşlar. Rodri transferinden sonra yine bu haber çıktı. Umarım gerçek değildir bu haber. Ulan zaten orta sahanız şişti. Neden orta saha alıyorsunuz? Sizin defans almanız lazım. Gazeteci Real Madrid'in kadrosunu henüz kesinleştirmediğini ve Rodri'nin ayrılmasının ardından orta sahaya olası bir takviyeye işaret ettiğini öne sürüyor. Real Madrid'in transfer penceresi kapanmadan önce son bir hamle yapabileceğine işaret ediyor. Bu olasılık orta saha oyuncusu transferini içeriyor. Bence almaları gereken pozisyon stoper pozisyonu. Bir orta saha oyuncusu gelebilir. Rodri'nin Perez tarafından kadroda fazlalık olarak görülmesinin ve Barcelona'ya doğru yönelmesinin ardından özellikle önem kazanıyor. Gerçekten Perez'i bu konuda kutluyorum. Çünkü orta sahada zaten çok fazla oyuncu var ve oyuncu alınmaması gerekiyor. Perez de fazlalık olur demiş. Doğru söylemiş. İyice orası karışırdı. İyi ki de gelmedi. Bırakın Barcelona'ya gitsin. Dolayısıyla son takviyelere rağmen kadronun tamamlanmış sayılmaması gerektiği düşünülüyor. Kulüp son günlerde endişelere yol açmaya devam eden bir pozisyonu güçlendirmeyi düşünüyor. Mourinho'nun bunu önerdiği ve başkentteki kaynakların bunu mümkün olarak değerlendirdiği bildiriliyor. O bölgede hiçbir sorun yok bence. Orta sahada sorun yok Real Madrid'de. Sadece kimin nerede oynayacağıyla ilgili bir sorun var. Yine Defense Central gazetesi de bu haberi yapmış arkadaşlar. Ben şöyle yavaşça geçeyim, siz durdurup okuyabilirsiniz. Çok fazla kafanızı ağrıtmayacağım bu konuyla alakalı. Aynı haber. Mourinho, Courtois, Mbappe gibi oyunculardan çok memnunmuş arkadaşlar. Kendisini etkileyen 4 oyuncunun gösterdiği profesyonellik ve yüksek sorumluluk seviyesinden çok memnun. Mbappe, Courtois, Cucurella ve Bellingham'ın durumları özellikle dikkat çekici çünkü hepsi tatillerini yarıda keserek planlanan başlangıç tarihinden önce Valdebebas'a geldiler. Bellingham
bir gün erken geldi diye böyle bir haber yapılmış. Çok etkilenmiş Real Madrid bir gün erken geldi diye. Hani çok garip ya. Mourinho bunu Perez'e de vurguladı ve teknik ekibiyle de muhteşem bir görev bilinci örneği olarak görüştü. Mourinho tartışılmaz futbol yeteneklerinin ötesinde. Beklemediği ve özellikle yeni sezonun başlamasına az süre kala kendisini hoş bir şekilde şaşırtan bir özellik olan istek ve heveslerini vurguluyor arkadaşlar. Evet, Marca gazetesinden son dakika Arda Güler haberi geldi arkadaşlar. Tam böyle videoya giriyordum ki son bir kontrol edeyim dedim, bu haber geldi. Arda Güler için açık yol. Türk oyuncu Real Madrid'in hazırlık kampındaki en iyi oyuncusu oldu ve Bellingham'ın henüz maç kondisyonu eksikliği göz önüne alındığında Espanyol'a karşı oynanacak lig açılış maçında hücum orta sahasında ilk 11'de yer almak için güçlü bir aday. Buradan Arda Güler'e söylüyorum. Sezonun en önemli maçı bu maç olacaktır Arda. Bu maçta ne yaptıysan sezon boyu senin kaderinde etkileyecektir. Lütfen kendin gibi oyna. Yani Mourinho serbest oynatırsa çok seviniriz. Serbest oynarsa da şovunu yapacaktır. Bu maçı da takip edeceğiz. Canlı yayında izleyeceğiz sizlerle beraber. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle haberin devamına da bakalım. Real Madrid'in sezon öncesi hazırlık kampının en iyi oyuncusunun adı ve soyadı belli. Arda Güler. Türk oyuncu bu yaz boyunca en istikrarlı oyuncu oldu ve Mourinho'nun kulüpteki ikinci döneminin ilk adımlarında takımın stratejisinin büyük bir kısmı onun etrafında şekillendi. Real Madrid'in oyunu Arda Güler'in etrafında şekillendi. Ancak 2026-27 sezonunda Alcoron maçında penaltı kaçırarak başladı. Bak, hatırlattığı şeye bak. Ulan hazırlık maçında bir penaltı kaçırdı, ne olacak? Ciddi bir şey değildi. Valdebebas'ta oynanan bir hazırlık maçıydı. O zamandan beri Mourinho'nun ona emanet ettiği görevi fazlasıyla yerine getirdi. Hücum orta sahasında zengin bir futbol sergiledi. Gerektiğinde takım arkadaşlarını yönlendirdi ve sürekli olarak hatlar arasında tehlike yaratmaya çalıştı. İlginç bir şekilde Real Madrid'de hiç 10 numara pozisyonda oynamamış biri için gerçek bir 10 numara performansı sergiledi. Bilmiyorsunuz işte, bilmiyorlar mı, bunu menajeri söylemiyor mu? Ümit abi şunu söyle, bu çocuk 10 numara de ya. 10 numara pozisyonda oynuyor de. Oynatmadılar çocuğu bak 10 numarada. Mourinho geldi 10 numarada oynatıyor arkadaşlar. Mourinho'ya da bir sürü şey söyledik ama Arda'nın nerede oynaması gerektiğini de biliyor bence. Dünya Kupası'nda Türkiye'nin en iyi oyuncusu olmak onu grup aşamasından çıkarmaya yetmedi. Ancak bu hayal kırıklığını motivasyona dönüştürerek ona güç verdi. Sezon öncesi hazırlık kampına başarısız olmak istemediği bir sınav gibi yaklaştı. Çünkü önünde zorlu bir yol var. Mourinho'nun orta sahası sınırlı süre alıyor ve yıldız oyuncular pozisyonlar için mücadele ediyor. Doğrudan rakibi ise kadroya en son katılan ve Almanya'da sadece birkaç dakika oynayan Bellingham. Bu durum Türk oyuncuyu Espanyol'a karşı ligin açılış maçında ilk 11'de başlama şansı yüksek olan önemli bir konuma getiriyor. Ondan sonra işlerin nasıl gelişeceğini göreceğiz. Ancak Arda Güler'in bu hazırlık maçlarında sergilediği futbol açıkça ilk 11'de yer almayı hak ettiğini gösterdi. Bunu tamamen sahada hak etti arkadaşlar. Reklamla değil. Hem futbol geçmişi hem de etnik kökeni nedeniyle bu Arda Güler birçok Real Madrid taraftarı için 2010 yılında yıldız bir üne sahip olmadan gelen ancak Mourinho'nun yönetiminde üst üste 3 Şampiyonlar Ligi yarı finaline ulaşan takımın kilit isimlerinden biri haline gelen Mesut Özil'i hatırlatıyor. Aynı pozisyon, aynı zarif sol ayak, bu benzerlik bu yük olmaktan ziyade onun da Alman oyuncu gibi parlamasını hayal edenlerin umutlarını besliyor. Geçen sezon Arda, Xabi Alonso'nun özgüveni ve Bellingham'ın sakatlığı nedeniyle benzer bir durumla karşı karşıya kalmıştı. Ancak o zamanlar oyunu daha çok 6 numara pozisyonunda kurmak zorunda kalmıştı. Daha geride oyun kurmak zorunda kalmıştı. Şimdi ise bu rolden kaçınmıyor. Ancak Bernardo Silva gibi onu bu sorumluluktan kurtaran ve ona mükemmel şekilde uyan bir özgürlükle hareket etmesine olanak tanıyan partnerleri var. Arda için açık bir yol. Burada Vinicius haberi falan da vardı. Bunu geçiyorum. Vinicius Junior'u bayağı eleştirmişler burada arkadaşlar. Kötü performans. Sahada hayalet gibi geziyor falan demişler. Vinicius Junior 6 yıl boyunca Real Madrid'e çok büyük yük olacak arkadaşlar. Çok büyük yük olacak. 10 numarayı beklerken 15 ikon olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi 15 numarayı belki de efsane yapacak bu kulüpte Arda Güler'imiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuz da hoşunuza gitmiştir. Like sayılarını düşürmeyelim arkadaşlar. 2000-3000 like atalım her videoya. Ve bizi daha iyi yerlerde görmek istiyorsan ve sesimizin çoğalarak ve büyüyerek çıkmasını istiyorsan da kanalımıza abone olduktan sonra da bildirim zilini açın. Çünkü abone olmak ücretsiz. Sizleri, kıymetli dostları, yarınki doğum günü yayınıma bekliyorum. Çünkü benim en büyük arkadaşım sizsiniz. Bay bay.